Ning karong ahutsi ning ke-oi ason ta vang-ikjuilo. Ning ke-oi ason kopima pulo tangte labangke inut abangphu neliphan nang support dunbom. Alangli sitame ke support puvoiphit tame neliphan ke support alongsi nang ke sorsar tame sikjik do. Lasi alangli men abangke lapuson helo, YouTube along chetokpon ateng pulo tangte Birs Rongphar mate Birs Gameplay pusi alang ketokpon. Alangliphan sitame non alangli channel aphan tame ne screen along nangpaklangpon-ikdetpo lang inon. Lahenlo, neliphan alang isivet alam arjan alongsi alangli batai pho ne batai throk ne alam mate a comment nangpi mate a message nangpi along an sitame alangli neliphan akeme ave akijume pu nangpuponpe. Alangli nangpupon an along sitame nangkangton nangkangthi saide. Lasi ning ke-oi chepaklangdam lapen alangphan neli isi kipuji ning hang lasi neli alangliphan puponji. Lasi Birs Rongphar sitame neliphan nang kehumponlokji alam masa ave, nangli pen neli ke sapta kachepho ave ilitum angbong ke. Nangli neliphan lapu-an nangpu-ikre nangne ke nangli pen neli pilo kachepho do, nangli rong konatlo ne, neli rong konatlo ne, nangli pen neli thang kachechini ave, thang relation ave, nangli neliphan lapu-an nangpureji aphan ke a-right masa ave. Nangli neliphan isi alam nang sorsar tame nangpu tame chok thang alam ave, ning oi-e lake ke sorsar lapen kacherap chitu lake madulong tame dolo lake chetheklonglo alamlo. Sitame kangton abang nangli lithong chet la-an abangke nangli la-an ingtonre nangji pu aron masa ave neliphan. Kopi athelo nang neliphan nangkangtonre nangji adorkar do ma? Nangli pen neli kopilo kachepho do, nangliphan kopilo nangchetangpon do? Nangli ta jongsi la-an nangli ning neliphan nangsodun putangte nangli methang a-talent pen, nangli methang confident pen nangli ta isi channel chekhuli tang dolo mati haladak, nangli hala gameplay pu haladak game che-upload ikret no, kopisi neliphan nangpureji adorkar dolo nangli. Nangli methang a-channel do putangte nangli methang channel along nangli ta nangchepaklang no. Lake le nang jongsi neliphan la-an nangkelangselet putangte nangli neliphan nanghumponlok nang roast pondet noi, nangli methang channel along che-upload ikdet noi, neliphan nangpupon ikdet noi, nangli message nangpire neliphan, nelipei nelipo aphan an nangli lahai lam jungno nangpupi-et nang kopi athelo, nang komatlo? Nang jongsi nangning anghip lo tangte neliphan non, neliphan subscribe tang pulo tangte nang unsubscribe det noi nangli. Nang neliphan nanglangledet ta thang lang ave, neli ning oi-e, nang inut amonit ke. Nang neliphan lapu-an nangpudunreji a-right masa ave. Ako nangliphan jongsi nangri tarle lapu te nangliphan nanglong un chinilo bo. Non nangli dak gameplay pu nangli dak Birs Rongphar pu dak si tokchot pensi nangliphan nangri thekthedei pu tong matha ma? Nangliphan neli thang nangchephopon pele nangli nangpu-an nangkangton nangkangthidun. To, isi alam. Neliphan ington ingthiret ta lata chokchu non abangke epei epo aphan ta nangpale pidam thulang. Nanglipei nanglipo aphan neli nangington piser ma? Nangliphan neli nangington ma? Nangli neliphan nangkangtonret athe. Pi athelo lake? Kopi akaron lo? Lasi ethe alam, neli along subscriber lapen kadokave kelang abangphu bangphi do-an atum sitame nanglitum jongsi nangli ning samse pulo tangte neli channel aphan unsubscribe det tame neli ning oi-e. Nanglitum jongsi nangli ning hang pulo tangte nanglitum nanglangdun ik pame non. Lapen mesen mesen a-comment nanglitum nangpidun ik non. Lapen chokche lele dokok long pulo tangte neliphan hadak lamthe nangpaklangpon ik non. Sitame kangton kangthi pen ke neliphan comment nangpipon ik deri. Lake neli nanglitum aphan pachinipon alamthe lo. Non la Birs Rongphar, nang pachinidun kali, nangkangtondunlo. Non neli dak screen nangpaklangponji. Chainong aso phak aso pusi non neliphan tame comment along nangpipon. Alangli direct neliphan chainong aso phak aso pu nangpu ning a-right do pe. Kopi akechokche pen lo alangli neliphan nangpu. To neli hadak alangli hala non neli ke roasting pon alam arjan along tame neli kechokche do tangte kechokche direct nangpudun noi he, alam nangpudun noi he. Ta nington ningthi nangnelo mati, kopi athelo nangton nangthi ning ke. Lake chokche Birs Rongphar nangli keklem. Birs Rongphar pu nangli hadak chetok ke Birs puchot ke kali la, Birson Rongphar pusi klang la. Ahokpet abangke Birson Rongphar pusi chetokji bon la. Nangliphan jongsi nangri tarlip lapji nangji pute neli nangri thek. Sitame chonghoipo. Nangli pen neli kopi athelo kachepho, kopi aron pen kachepho do ilitum. Nangli neliphan dak, neli lam arjan kesamar along, isivet alam arjan along lapu-an nangli nangchepaklangdun dak over exercise nangchepaklangdun neliphan. Kopi athelo? Nangli ko-an ketheklo, la ko-an kerelo nangli? Nangli jongsi kethek ser kereset pute neliphan dak comment along nangpudunre kali avelo, pirthe pachethang noi, neliphan asorsar re noi, haladak nangli methang channel along che-upload noi, nangli non neli son thak lam arjan semar nangli neliphan asorsar re noi, nangli neliphan thang nangpuponpe. Non ke nangli neliphan direct direct si nangli nington thorthoret, kopi athelo nang nangkangton ningje athe ke? Komatlo nang? Nang pen neli kopilo kachepho do? Lasi Birs Rongphar nangli matha pame le neliphan nangton nangputu nangji tu, lasi chington nangne. Nangliphan ta neli ningtonte, neliphan ta nington nangne. Nangli neli lam arjan kelang nangning samse pute nangli ning nangchepasiksak dunret ta levelo, apor nangchepadamre nangnelo, nangli unsubscribe det noi, nanglangdunde noi, nang hide cheng noi, nanglangdunde noi neliphan. Non nangli neli channel along nanglangpo, nangning chepasiksak nangre chohaipo, neliphan nangpanure, neliphan nington ningthir kopi alilo nangli long. Neliphan nangkangton nangkathir ke nangli thangla, neli ke thangla ave. Lake apa apun ke nangli alongsi do-i. Neliphan nangkangton ke nangli alongsi che nangmena si chiruji lake kali ma lang. Ha, lapen isi alam, epa epo aphan paleri, nangkangton nangkangthi along pen chenglok, kadokave nang ke sorsor along chenglok, ne epa epo ke kaita ili along ke nangchephodun lok ave. Lahai alam along nangpaklang pon veri nang. Epa epo aphan nangpapho peri, nangpai nangpo aphan nangpapho pe, ning tonpi te nang charju mesen di ma. Ha? Nangpai nangpo aphan ning tonpi te nang charju mesen ma. Nangmethang aphan ta nang charju-e, nangphan nangkangton nangkangthi si nang charju-e chenlo bo. Kopi athelo nang nangkangton ning. Nang directly neliphan ington nangne ke nang. Lam arjan jongsi nang kelang pen buji jelang pote nangthan un-e, ako nangli jongsi neli lam ke ningje long chokche det pote dak nangthan un-e, dak chokche lang puno. La-an si nangnelo, nangli pilo nang direct direct nangton thorthor ning ke. Abatai batai nanglang verve ku, nangliphan. Lason kali. Lasi subscriber do-an atum sitame mesen atum si mesen cho, non heno dak ason ke nang di henopik an. Nangkangton ta la-an ke litjet an. Nangpai nangpo aphan nangpapho pi te nang ta nangning samji ma, nangning rongji ma, neliphan nangpupedetji ma nang, ha? Lason kali, Bir Rongphar nangli, dei, kematha he. Klemji te klem pamekan, comment nangpi te nangpi pamekan, nangpi te khe nangpi deri, ako lapen neli along neli channel aphan nangli subscribe tang pulote unsubscribe det non, nangli sonson ke nangnelo, nangli sonson subscriber ke nangne. Neli inut mesen subscriber si nangji, alanglitum neliphan support dun pusitame alanglitum kechok kechokche along nangne pon thek subscriber si nang. Neliphan nangkangton nangthir subscriber ke nangnelo. Diya tha kadokave neliphan support abangphu bangphi do-an atum aphan sitame neli puthot diya chohangthulo, neli hala Bir Rongphar aphan, alangliphan neli la lamvoi kipi ajoksi nanglitum aphan sitame kipu pon dochelo ne pine, lasi lahai kechokche le lilong ke nanglitum ne diya pon tha. Lasi Bir Rongphar amonit neliphan lapu-an nangkipu ke nanglitum aphan le nangpu sitame charjun-edetji mate la-an ke charjun-e kali ma kalang ma don atum, lasi mo nanglitum tame neliphan comment along pachini pon ik tha. Alangli sitame mo abatai pen ke alangli lapuson nangpupedet nangji kalite, alangliphan mo isi akangsai dokokji pusi neli ahin pen neli pachini ponlo mate nangthan ponlo, athema kangton kangthi ke ilitum aphan dak ke a-rights masi ave. Mate alangli nangkangton nangkangthi sitame isi normal alam do, kangton aphan tame, non abang ke alangli pirthe pirthe apai apo aphan, kopipi ason ne me heno ason pale la pale la. Nangli jongsi neliphan lapu-an nanglang selet, lapu-an nangning nangkeso pulo tangte nangli methang a-channel along nangli neliphan nang roast ponnon, hadak nang sorsar non an. Chinilo bo. Non asonson nang neliphan comment nangpidunpo, dak nangton nangthidunpo neli. Ma nangliphan nangpu ta nangton te nangli dodun dak detji ma. Lasi Bir Rongphar nangli matha pameka tu. Mo ephrang pen jongsi nangli lason choklem pote isi akangsai dokokji pusi neli ahin pen than pachini ponlo. Bir Rongphar, nangli neliphan nangpu lapu-an ke abisi dam ikjalo nangli, nangli alam ateng pen nangli nang ningje detlo. Neliphan kadokave sitame nang kesorsar atum ta dolo, nang kero atum ta dolo, sitame nang kesorsar atum sitame isi mesen ate alam thedu. Neliphan nang sorsar sitame nangli dak lam, nangli dak lam arjan ke ni kesamar chokche lang, nangli dak chepakeng pon nangji. Lahai nangpudun noi. Nangli laphan sorsar det, nangli lason kechokche, nangli mo kaprek alam arjan along pen nangli isi mesen alam arjan le van noi, lahai nangpudun noi. Pilo nang kechengsi chaino so phak su lapen apirthe pirthe nangpai nangpo, epai epo nangpale pi la kopi akaron lo nangli. Ha? Kopi athe lo. Lasi Bir Rongphar nangli chere tu. Lason mo ephrang alam non ephrang kevang pen nangli lason a-comment nangpipedetji aphansi neli nangliphan pachinilo. Lapen neli channel aphan jongsi nangli ning samse putangte nangli non amat unsubscribe det non, lapen neli channel aphan hai chek nang nang un-ik deri non. Lasi neli pini nangliphan Bir Rongphar aphan pachini ponlo. Lasi Bir Rongphar aphan kadokave sitame than pachini pon tha, alangli neliphan nangkangton nangkangthi lapu-an pulo tangte alangliphan mo arnisi isi akangsai dokokji, lasi neli pini lamthe abang lapu-an si ington pon ik kokpo.